Dünya qırımtatar kongressi Ukraina akimiyetine yapqan işandıruvlarnı hatırlatıp, qırımtatarlarğa olğan munasebetini dünyağa bildirecek. Keçenleri Kongressniñ İcra şurası videobağ vastasınen öz toplaşuvını keçirip, soñki vaqıtları Ukraina akimiyetiniñ qırımtatarlarğa nisbeten olğan munasebetini ve akimiyet tarafından yapılmağan işlerni muzakere etti. Tafsilâtlıca levhamızda. Kongressniñ İcra şura azalarını Ukraina Prezidenti Ofisiniñ Meclis reisi Refat Çubarovğa ve asla qırımtatar halqına nisbeten olğan munasebeti açuvlandırdı. Meclis reisi, Suriyede qaçaqlar lagerinde tutulğan Ukraina vatandaşları, olar arasında qırımtatarlar qaytarılması meselesini köterip, Prezident ofisi bu işni blok ete degen edi. Prezident ofisi ise, Meclis bu işlerge qarışmastan, öz kompetentsiyası sıñırlarından çıqmasın dep cevap bergen edi. Dünya qırımtatar kongressiniñ baş kâtibi Namıq Kemal Bayar qayd etkenine köre, qırımtatarlarnen alâqalı meseleler olsa, Meclisniñ 100% iştirak etmege ve öz pozitsiyasını bildirmege aqqı bar. Qırımnıñ qaderi, Qırım tatarlarınen alâqalı bir meselede birinciden söz söyleme haqqı qırımtatar halqınıñdır. Ve bu hakkını da Kırım Tatar Meclisi vasıtasınen e, yürüsete Kırım Tatar halkı. Ukrayna hükümetinin meclis çetke kalsın bu meselelerde demesi de e, bizge göre o hükümetin özünü bağlar. E, Kırım Tatar Milli Meclisi'ni bağ, bağlamaz. İstanbul qırımtatarları derneginiñ başı Celâl İçten qayd etkenine köre, Ukraina akimiyeti Türkiyege muracaat etse, Türkiye Ukraina vatandaşları qaytarılmasında yardım etmege azır. Eğer Ukrayna devleti, Türkiye Cumhuriyeti devletine bu konuda müracaat ederse, Suriye'deki kadınlar ve bunların çocuklarını almak istiyoruz derse, Türkiye Cumhuriyeti bu konuda yardım edeceğini ben iyi biliyorum. Yani e, yaparlar yani. Yapıp Ukrayna'ya nereye istiyorlarsa bu, o aileleri oraya iletirler. Ukraina akimiyetiniñ qırımtatarlarğa olğan munasebeti ayrette qaldırdı, dey Celâl bey. Onıñ sözlerine köre, bu sovetler zamanından qalğan zıhniyettir. Ukrayna devletinin e, Kırım Tatar Milli Meclis reisimize böyle davranması ben şahsen çok üzüldüm. Yani beklemediğim bir şeydi Ukraynalılardan bunu beklemiyordum. Bu tamamen Sovyet mantalitesi ve o mantalitenin içinde e, olan Ukraynalı yöneticilerin hala 30 sene komünistliğin bitmesine rağmen hayatta ol, hayattalar demek ki. Hala o Sovyetler mantalitesini devam ettiriyorlar. Onun için bence Sovyetler Birliği'nin bittiğini sen artık Ukrayna devletisin diye hatırlatmak lazım. Namıq Kemal Bayarnıñ sözlerine köre, Ukraina akimiyeti qırımtatarlarnıñ statusı belgilenmesi ve qırımtatar muhtariyeti teşkil etilmesi içün Ukraina Anayasasına deñişmeler kirsetmege aşıqmağanını Kongress tenqit etip, dünyağa bildirecek. Çünki qırımtatar halqında meseleleri çezilmesi içün daa 30 yıl beklemege çaresi yoq. Kongres bu mesele boyunca bir kere birinciden bütün dünyaya müracaat eder. Bunu dünyaya bildirir. E, çünkü bu Kırım Tatarlarının bilesiniz e, tamır halk olmasından kaynaklanan haklarla alakalı kanunlar. E, muhtariyet meselesi, tamır halk kanunu, son e, toponomi e, kanunları ve başkaca kanunlar Kırım Tatar halkının sürgün sonrası rehabilitasyonu ve haklarına tiklenmesi, gayrıdan tiklenmesi için gerek olan haklar. Ukrayna'da Avrupa Birliği adaylığı sürecinde bu haklara e, dikkat etmek ve endi bu haklar konusunda kanunları e, çıkarıp e, gerekli adımları atmak mecburiyetinde bu Ukrayna'nın geleceği için de yahşı adımlar olacak. Qırımtatar diasporaları Ukraina akimiyetine köstergen munasebeti içün öz raatsızlığını bildirmeli, dey Celâl İçten. O qayd etkenine köre, İstanbul qırımtatarları dernegi Ukraina konsullığına barıp öz narazılığını bildirmege azır. Amma bu işke çoqusı dernekler qoşulması içün olarnı haberdar etip turmaq kerek, dedi. İstanbul'daki Ukrayna konsolosluğuna bir mektup verebiliriz dedim. Kalabalık gideriz, bir 200 kişi gideriz mektup vermek için. Yani e, bundan üzüntü duyuyoruz filan şeklinde demokratik hakkımızı kullanmak yönünde fikrimi söyledim. Devamlı böyle taze bilgileri bağlı diasporadaki teşkilatlara bu bilgileri verirse bütün diasporanın bu konuda haberi olur. Bir etkinlikle bir Ukrayna yetkilisinden, konsolosluğundan görüştüğü zaman burada neden Kırım Tatarlarına böyle davranıyorsun şeklinde üzüntüsünü bildirir. Yani bunu söyledim. Yani diasporayı canlı tutmak lazım bu tür hareketlerde. Bunen beraber, Kongressniñ İcra şurasınıñ azaları qırımtatarlarnı koronavirus halqımız arasında tez tarqalğanı içün toy, dualar ve kütleviy tedbirler keçirilmesinden vazgeçmege çağırdılar, çünki statistikağa köre, Qırımda kovid 19 hastalığına oğrağan insanlar sayısına köre ekseriyeti qırımtatarlardır. Yaqın künleri Dünya qırımtatar kongressiniñ İcra şurası bu meselelernen bağlı beyanatlarını ve çağıruvını tarqatacaq. Şevket Amatullayev, Zaman, ATR.